Sucuklu yumurta kokan boks salonu mu olur abiler? Yapmayın ya. Torba. Kaç oldu? 180. Çok güzel. Şimdi 180 derece dönüyorsun, doğru naş, hava almaya. Hadi bakayım. Hadi canım. Hadi yavrum. Hadi aşkım. Abi yazık, çocuğa da verseydik 2 lokma bir şey ya. Baksana şuna ya. Versek yazık olur buna. 6 ay yemese bünyeden yakar bu. Hadi oğlum sütünden de iç. Demek bensiz yemek istemedin öyle mi? Kaptan sağ ol be. Bugün de karnımız doydu sayende. Yaman dede dedi ki çok seviyormuşsun sen bu kahvaltıyı. Şampiyon kahvaltısıymış bu. Elleriyle hazırlarmış sana Yaman dede. O yüzden bu kadar kuvvetli olmuşsun. Nasıl geçti dün gece? Üzmedi değil mi? Yok canım, üzmedi hiç. Sabah biraz üzdüm. Aa. Aşk olsun Güneş ya. Sen üzer misin hiç bizi? Özel bir kutusu varmış. Yanlışlıkla onu buldum. Yanlışlıkla da içini açtım. Vallahi yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Neyse, önemli bir şey değil ya, boş verin. Biliyorsun değil mi? Pinokyo'nun burnu, bunun kulakları hemen kızarıyor. Bak ele veriyor hemen bunu. Ne oldu oğlum, sen anlat bakayım, devam et. Çay koyayım. Aslında yanlışlıkla değil. Tabii ki. Çok merak ettim. O yüzden açtım. Bir tane senin resmin vardı. Bir de yazılar vardı. Bakmadım, yemin ederim. Ama yavru Ceylan ama yani. Pardon. Ya hiç önemli bir şey değil. Eski fotoğrafları biriktirdiğim bir kutum var da... Artvin'den işte sen varsın, abim var, babam, Serhat falan. Eylül. Aynen. Eylül de var tabii. De ben çocuğu üzmeyeyim dedim. Neyse, güzel günlerdi. Evet çok. Çay koyayım mı Kafkas? Yok istemiyorum. Ben çıkıp biraz hava alayım. Oğlum öyle bakma, tamam doydum ben. Canım bir şey istemiyor. Şampiyon yesin benim yerime. İlla araya gireceksin. Ne dedim ben ya? Yani ne dedim ben şimdi? Neyse, ben şunları götüreyim. Çok güzelmiş sucuklu yumurta. Götür, bitir hepsini. Hadi bakalım. Çay iç bari Fırat. Bir şey de yemedin. Zahmet etmeseydim keşke. Vallahi hiç bir şey yiyecek durumda değilim açıkçası. Ya bakma sen abime. Patavatsız işte o, biliyorsun. Açtı Eylül meselesinin canını sıktı yine senin. Eylül'le bir alakası yok ki. Dün geceden beri tadım tuzum yok benim. Fırat, üzme kendini lütfen. Ya halledeceğiz bir şekilde. Öyle kolay mı ya? Neyse durum çok ciddi. Mahkeme falan diyorlar, görmüyor musun? Ya ben ne yapacağım, ne diyeceğim hiçbir şey bilmiyorum. Ya Fırat, benim avukat bir arkadaşım var ama... belki bir faydası olur. Biliyorsun yani hiç avukat tutabilecek durumda değilim. Ya biliyorum, biliyorum tabii ki ama... ya sen düşünme orasını ya. Çok samimi arkadaşım benim. İdare eder bizi. İstersen biz bugün seninle bir gidelim. Abim de Güneş'le ilgilensin. Yardımcı olur mu, idare eder mi? Olur tabii ki. İdare eder. Neden etmesin? Tamam gidelim o zaman. Gidelim bir konuşalım bakalım. Kerem, nereye gidiyorsun? İstediğin oldu halacığım. Ben burada çalışmayacağım artık. Kendime başka bir salon bulacağım. Kerem, dur bir Allah aşkına gel otur konuşalım. Konuşacak bir şey yok. Tansel abi söyleyeceğini söyledi. Kerem. Tansel. Bırak gitsin bir tane. 2 gün döner dolaşır. Bütün kapılar da yüzüne kapanınca gelir zaten.
Kim bilir nereye gidecek, kimlerle çalışacak Tansel. Bilmiyorsun sanki oyunu. Hiçbir şey olmaz hayatım. Güven bana. Çok yoruldum. Farkındayım. İşte bu yüzden bütün bunları düşünme sen, tamam mı? Ben izin vermediğim sürece ne çalışacak salon bulabilir ne de hoca. İçin rahat olsun. Bir şeyler atıştırdın mı sen? Tahmin ettim. Salim Bey'i aradım zaten sen gelmeden önce. Masayı hazırlattım. Uzatırız ayaklarımızı denize karşı. İstersen bütün gün susup bir yan yana oturur denizi izleriz. He? Ne güzel fikir. Ama hastanede bir sürü işim var. Geç kalmamam lazım. Tamam. Hadi gel yetişiriz. Gel. Evet. İlk etapta sosyal hizmetlerin sizinle ve çocukla ilgili kafasında oluşabilecek bütün soru işaretlerini ortadan kaldırarak başlamalıyız. Öncelikle sigortalı bir iş bulmanızı öneririm Fırat Bey. Ve acilen bir ev ayarlamalısınız. Küçük büyük hiç fark etmez. Yeter ki o boks salonundan bir an önce çıkın. Malum çocuğun öyle bir yerde kalması pek izah edilebilir bir durum değil. Ya peki bu dediklerini yaparsak Güneş'i alabilecek miyiz? Ben kesin bir şey söyleyemem. Başka bir yol yok mu? Aslında Yani ben oğlumu kimseye veremem. Güneş'i kimseye vermem ben. Aslında bunun tek bir yolu var. Sizi şikayet eden hanımefendinin neydi adı? Suna. Suna Hanım'ın şikayetinden vazgeçmesi gerek. Ya da mahkemede durumunuzu düzelttiğinize ya da çocuğa daha iyi baktığınıza dair bir ifade vermesi gerek. Ancak o zaman hakim koşulsuz şartsız velayetin sizde kalmasına hükmedecektir. Mümkün mü sizce böyle bir şey? Yani geri alır mı şikayetini ya da mahkemede lehinize ifade vermesi için ikna edilebilir mi? Torba! Ne dolaşıp duruyorsun hızlan? Hızlan! Evet, bir iki. Hadi, 3. Terse girme, terse girme. Ya kaç defa söyleyeceğim? Önce şu düz gardı bir becerebilirsen sonra terse gir. Hadi. Hadi. Hocam geçen hafta sol çalışacağız. Hadi. Ne zaman dedin? 3 hafta önce. 3 hafta. Oo tren kaçtı. Senin biletin yandı. Hadi çalış. Çalış. Hadi bakma. Bakma yüzüme. Devam. Sol. Sol. Oğlum rakipten gözünü ayırma lan. Dön. Dön. Vallahi hakem 10 tane sever. Zafer. Tamam. Hadi gel. sen dinle. Zafer, sen konuştun mu oğlum babasıyla, ne olacak bu çocuğun hali? Güneş mi? Elinle gösterme. Bağırma lan. Bak bize bakıyor işte, bak anladı. Her şeyi anladı. Çıkar bunları. Çalışıyor gibi yapacağız. Hadi. Hadi fırla. Çıkar onları, torbaya geç. Zafer hadi bakalım. Hadi. Ne bakıyorsun? Çalışacağız. Hadi vur bakalım. Vur. Hadi. Yaklaş. Uzaklaşma. Vur. 1 2 hızlı. Bana bak, Fırat'la konuştun mu? Bu çocuğun durumu ne olacak? Nesin avukat arkadaşı var ya. Ha. Vur. Ecem mi? O çözecek. Güzel, çok güzel. Ah be Zafer. Hala foslu. Zaten benim ne zaman övdün ki baba? Sen ne zaman övülecek bir şey yaptın da ben seni övmedim acaba? Ne bakıyorsunuz? Hadi devam. Devam. Vallahi hocam yıllardır bu salona gelir giderim. İlk defa baba oğul çalışmanıza şahit oluyorum, şaşırdım yani. Konuş lan Kado. Kimse konuşmuyor, sen konuş. Allah'ım konuşturuyor be. Yeter. Hadi çekil. Hadi devam edin. Hadi. Hadi. Şşt, devam. Sen de hızlı. Çek. Hızlı. Çabuk. Hadi. Kerem, baban iyi arkadaşımdı biliyorsun. Ama inan bana çok yoğunum. Seninle birebir ilgilenecek vaktim yok. Bari arada gelip kendim çalışayım abi. Maalesef Türkiye şampiyonasına hazırlanıyoruz. 6 ay boyunca bu salonda kamp yapacağız. Geceli gündüzlü. Kusura bakma. Tamamdır Şükrü abi, ben anladım. Sıkıntı yok. Kolay gelsin. Eyvallah. Alo Tansel Bey. Çocuk şimdi çıktı salondan. Ben gerekeni söyledim. Konuştuğumuz gibi. Çok teşekkür ederim Şükrü hocam.
Başka bir emriniz olursa... Estağfurullah. Anca ricamız olur. Tekrar sağ olun. Oh be. Devletler alakalarını silahlanmaya çevirmişken biz boş duramayız. Eğer Osmanlı payitahtı yapabilirsek tüm ülkeye sahip olacağız. Allah'ım ya Rabbim. Bıktım sizden eşek sıpaları. Gündüz sizinle, akşam babanızla uğraşıyorum. Tamam, geldim, patlama. Merhaba. Buyurun. Mücella Bölükbaşı mı? Ha, evet. Siz kimsiniz? Ben Tansel Başaran. Dedim ben sana, çok yakın arkadaşım. Bak, para falan da istemedi. Sağ ol Neslihan. Gerçekten çok teşekkür ederim. Murat, ben her zaman senin yanındayım. Senin de güneşin de. Her şeyin üstesinden geleceğiz, merak etme. Biliyorum. Öz kardeşimden görmediğim kardeşliği ilgi gösteriyorsunuz bana. Sen de abin de. Yani hakkınızı ödeyemem. İyi ki varsınız. Kalkalım mı? Kalkalım. Zaten abimler merak etmiştir. Abimler? Abimle babam. Ya bakma, sen caz yapıyor falan ama aklı hep sizde. Sabah git uyandır bana paşamı dedi, biliyor musun? Bir günde gönlünün paşası oluverdi. İnşallah da öyle kalır. İnşallah. Hadi sen salona geç, ben de geliyorum, tamam mı? Hayrola? Ufak bir işim var, halledip geleceğim, merak etme. Görüşürüz. Tekrardan teşekkür ederim Neslihan. Rica ederim, ne demek? Anlayacağınız Mücella Hanım, Kafkas'ın yeniden karşımıza çıkmasıyla ailemizde bütün dengeler alt üst oldu. Onu ailemden uzak tutmak istiyorum. Hepimiz için en hayırlısı bu olacak. İyi de ben şimdi anlamadım. Siz bunları bana niye anlattınız? Benimle ne alakası var? Sizin de aranızın iyi olmadığını biliyorum Mücella Hanım. Kafkas ve oğlunu evinizde istememeniz doğal tabii. Üstelik çocuk hasta. Sizin de kendi bir hayatınız var değil mi? İlgilenmeniz, çok dikkat etmeniz gereken çocuklarınız var değil mi? Öyle mi? Nereden çıkardınız onları istemediğimi? İsteseydiniz şu an burada olurlardı Mücella Hanım. O bakteri yuvası köhne salonda değil. Aile içi sorunlarımız var, evet. Ama bir yanlış anlaşılma olmuş. Sizin de söylediğiniz gibi. Yeğenim çok hasta. Hepimiz gerginiz. Çocuğu düşünmeyin. Kafkas çekip gittiğinde Güneş'in tedavisi en iyi şekilde yapılacak. Üstelik devlet korumasında olacak. İçiniz rahat olsun. Ben şimdi anlamadım. Siz bunları neden bana anlatıyorsunuz? Sizden küçük bir ricam olacak. Sadece mahkemede Kafkas'ın çocuğuna bakamadığına, ekonomik ve psikolojik yeterliliği olmadığına şahitlik edeceksiniz. Ben? Asla öyle bir şey yapmam. Niye böyle bir şey yapayım abime? Karar sizin Mücella Hanım. Ama şunu bilin. Ben hayatımda kimseden karşılıksız bir şey istemedim. Bu küçük iyiliğinizin size de 10.000 lira gibi bir karşılığı olacak. Bakın Tansel Bey. Aile içi sorunlarımız olduğu doğrudur. Ama ne derler bilirsiniz. Kol kırılır, yen içinde kalır. Ben öyle 3 kuruş paraya kocasını, ailesini satacak kadın değilim. Bence artık gidin buradan. Malum burası küçük mahalle. Laf söz olmasın. Tabii. Haklısınız, rahatsızlık verdim. Kabul edeceğinizi düşünmüyordum zaten. Ama bir umut, şansımı denemek istedim.
İyi günler. Size de. Alayınızın ipi Tansel abi. Oklu olmuşsunuz hepiniz. Hepsi aynı bahaneyi üretiyor. Azıcık gururunuz olsun lan. Korkak herifler. ...119'daki hastayı katı gıdaya geçirebilirsiniz. Tabii hocam. 216'nın Doppler sonuçları çıktı mı? Çıktı hocam. Buyurun. 216'nın Doppler sonuçları. Tamam. Biyopsi yapalım hemen. Sen çocuklarla konuş. Öğleden sonra küçük ameliyathaneye hazırlasınlar, olur mu? Tamamdır hocam. Eğer başka bir şey yoksa ben biraz dinleneceğim. Hasibe teyzeciğim, nasılsınız? Teşekkür ederim. Çok şükür iyileştim. Şimdi daha iyiyim. Tabii sizin sayenizde güzel kızım. Ne demek Hasibe teyzeciğim? Ben öğleden sonra yanınıza gelirim. Hocam bir de tıp kongresi davetiyeleri geldi. Barış, bu aralar hiçbir yere gidemem. Sen bir mail atıp benim yoğun olduğumu bildir, olur mu? Tamamdır hocam, bildiririm. Ben biyopsi için odayı hazırladım. Tamam, öğleden sonra görüşürüz. Görüşürüz hocam. Vaktim yok. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Öz kardeşimden görmediğim kardeşliği ilgi gösteriyorsunuz bana. Sen de abin de. Yani hakkınızı ödeyemem. Bakın doktor hanım. Siz abinizi kaybettiğiniz gün ben de eşimi kaybettim. İlahi adalet olduğunu düşündüm hep. Bir can kaybına sebep oldum. Bir can kaybettim. Ben abinizin diyetini kalbimle, ruhumla, canımla ödedim. Ölen eşime bir söz verdim. Oğlumu asla bırakmayacağıma, onu yaşatacağıma dair. Ben bu sözü tutabilmek için canımı bile vermeye hazırım. Lütfen oğlumu benden almayın. Çok rica ediyorum. Hatta size yalvarıyorum. Ne olur şikayetinizi geri alın. Artık çok geç. İşlemler başladı bile. Peki mahkemede lehime şahitlik edin. Bir şey söylemeyecek misiniz? Düşüneceğim. Zaman ver bana. Benim zamanım var. Ama oğlumun zamanı yok. Düşüneceğim dedim. Şimdi müsaade edersen. Ay ödüm koptu ya. Tamam ben hallederim. Sen nereye gidiyorsun böyle alelacele? Geldim işte ben. Hiç şunları müştemilata bırakıp geleceğim hemen. Neyse onlar ne? Önemli bir şey değil ya, eski birkaç fotoğraf öyle. Sen geç içeri, ben geliyorum. Akif abi. Kerem. Ne var, ne oldu? Niye geldin?
Bir sorun mu var? Ya yok yok. Bir sorun falan yok abi. Otur. Ver buraya 2 çay. Ya abi 2'dir senin yanına geliyorum. Biliyorum ama... Benim sana sormak istediğim bir şey daha var. Yok. Ben o geceyle ilgili bildiğim her şeyi anlattım sana. Başka bir şey bilmiyorum Kerem. Dur abi. Bir sakin ol. Düşündüğün gibi bir şey değil. Başka bir şey soracağım sana. Eyvallah. Tansel abi. Memleketteki bütün salonların kapısını suratıma kapattırdı. Ya abi şu koskoca memlekette bu adamın lafının geçmediği tek bir yer yok mu? Yok. Tansel Bey'in İstanbul'da lafının geçmediği tek bir yer yok. Yok. Ne yapalım abi? Eyvallah o zaman. Aslında biri var. Kim abi? Yani seni çalıştırır mı bilmiyorum ama aslında biri var. Ya kim abi? Sen söyle, gerisini bana bırak. Yaman Hoca. Yaman Günaltay. Nasıl? Beğendin mi? Hı hı. Çok güzelmiş. Kaça dikiyorsun bunu? Kaça mı dikiyorum bunu? Sen ne yapacaksın parasını ya? Eğer beğendiysen bir tane de sana dikerim. Ne olacak? Boş ver Selvi. Nerede giyeceğim zaten? Belki bizim düğünde giyersin. Ya da ne bileyim. Belki nişanında, sözünde. Benim evlenmeme daha çok var canımcığım ama inşallah sizin düğününüzde giyerim tabii ki. Niye öyle diyorsun? Kısmet bu işler. Öyle tabii öyle de evlenmek için önce birinin olması lazım değil mi? Öyle biri olmadığına göre. Yok mu? Ne demek yok mu? Yok tabii Selvi, olsa sanki söylemeyeceğim sana. Söyler misin? Ne bu kinaye? Gören de beni biriyle gördün sanır. Nesli. Ne? Ne oluyorsun ya? Ben o fotoğrafları gördüm. Fırat'la olanları. Hangi fotoğrafı? Ya kalp için aldım. Neden söylemedin hiç? Selvi sakın bak, gözünü seveyim. Bundan hiç kimseye bahsetme, hele abime sakın. Saçmalama. Tamam, sakin ol. Tabii ki de bahsetmem. Sen söylemediğin sürece kimseye bahsetmem. Ne kadardır? Kimi bildim bileli. Peki Fırat'ın haberi var mı? Hayır tabii ki de. Asla olmayacak da. Neden? Niçin? Ne demek niçin Selvi? Söylenir mi böyle bir şey? Yapma Allah aşkına. Ya sevmenin ayıbı olur mu hiç? Olmaz öyle şey. Bak, eğer gerçekten seviyorsan çık karşısına. Dosdoğru söyle. Eğer sen söylemezsen biri gelir, alır gider, böyle kala kalırsın. Vallahi yanarsın. Düşüncesi bile çok kötü, benden söylemesi. Peki abimle babam ne der bu işe? Bilmem. Yani belki kızarlar ama. Ya öğrensinler, ne olacak ki? Aşk dediğin cesaret işidir. Eğer gerçekten seviyorsan her şeyi göze alırsın. Ne kadar güzelsin. Baksana. Kaptan. Beni üzüyorsun ama bak. Gel yemeğini ye, sana lapa tutmayı öğreteyim, olur mu? Al işte, baban da geldi. Baba! Güneşim. Hani hemen gelecektin? Neredeydin? Güneşim. Aslan oğlum. Bak geldim işte, buradayım. Ya sabahtan beri geldi buraya oturdu. Bir adım kalkmadı ya. Yemek söyledim, onu da yemedi. Lokma yemedi. Sen. Kafkas'ım, aferin. Yemek yemedi. Acıktı mı yemedin, öyle mi? Acıktım. Ee, Birlikte yeriz diye bekledim. öyle mi?
O zaman tamam oğlum. Hadi. Hadi beraber yiyelim. Hadi geç içeri. Ben de geliyorum. Gel bakalım. Avukat meselesini ne yaptın? Anlatacağım hepsini. İçeride anlatacağım. Gel. Kado. Söyle Kafkas'ım. Bana Kafkas deme. Gel 2 dakika konuşalım. Hadi vur. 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 Düşürme gardını. Vur bir daha. Bir daha vur. Kapat. Kapat. Baba ben böldüm hadi gel. Sen başla oğlum, geliyorum. Söyle Duman. Tansel Bey, beklediğiniz kargoyu aldık. Teslimatı ne zaman yapalım? Bu akşam salona getirin. Tamam Tansel Bey. Duman. Buyurun efendim. Paketi sağlam getirin. Salonda benim gözümün önünde açacaksınız. Nasıl isterseniz efendim. Şu bahsettiğin dövüş var ya, hala geçerli mi? Lafa bak ya. O ne demek? Sen yeter ki iste, bulunduğun yere kafesi inşa edeyim ben. Güvenli mi oralar? Polis falan basmaz değil mi? Yok ya, ben bugüne kadar hiç polis baskını falan görmedim. Merak etme ya. Öyle bir şey olsa ben seni böyle bir işin içerisine sokar mıyım? Sen merak etme, sıfır sıkıntı. Peki ne kazanacağım ben, ne alacağım? Yani adamına göre, maçına göre değişiyor. 5 alan var, 10 alan var. Ama sen Kafkassın. Sen o kafese girdin mi çarşı pazar karışır. 15, hatta belki 20 bile olabilir ya. Merak etme. Düşün bak. Tek maç için bu. Artık gerisi yavaş yavaş gelir. Gerisi falan yok. Tek bir maç. Tamam şampiyon. Öyle diyorsan öyle olsun. Tek maç. Abi oraya gidelim. Sen oranın bir tozunu, bir kokusunu bir al. Ondan sonra şu sağ mührünü al. İlk maçta bitir. Sonra sen isteyeceksin. Sırada. Tek maç. Başkası yok. Oranın durumu ne bu gece? Gidip görme şansımız var mı? Tamam. Ben şimdi bir serçeyi arayayım. Bir organizasyon yapalım. Organize olalım. Hoppala. Hayırdır kardeş ya? Dingo'nun ahırı gibi giriyorsun, çıkıyorsun. Ne iş? Seninle bir işim yok. Çekil önümden. Ama yani şimdi salon benim ya. Benimle bir derdim var o yüzden. Zafer. Baba bir dakika konuş. Zafer. Ben her şeyi ayarlayıp sana haber vereceğim. Sen hazır ol yeter ki, tamam? Bana bak. Eminsin değil mi? Eminim. Sıkıntı yok. Şuna bir baksana Kafkas ya. Şu atarlı çocuk yok mu? Gene geldi buraya. Kim? Necdet Supi'nin oğlu. Kado? Hayırdır? Böyle kenarda köşede fıs fıs konuşmalar. Yok be oğlum. Adamın durumunu biliyorsun. İş yok, güç yok. Senin kulağın kesiktir dedi. Ayık ol dedi. Muhabbet de mi etmeyelim ayrıca? Çok muhabbet tez ayrılık. Ayağının çamurunu buraya bulaştırma. Benim tersimi biliyorsun. Biliyorsun. O benim de kardeşim. Bizde yanlış olmaz. Olmasın zaten. Yaman hocam, senden beni çalıştırmanı istiyorum. Senin için çalıştıracağım. Salonundan babam Necdet Supi gibi gerçek bir şampiyon çıkarabilmek için. Necdet Supi gibi gerçek bir şampiyon yetiştiren salonun sahibine niye gitmedin? Gittim. Beni çalıştırmak istemediler. Ha, mantıklı bir sebebi vardır herhalde. Seni çalıştıracağımı nereden çıkardın sen? Çünkü sen hoca, salonundan gerçek bir şampiyon çıkarabilmek için her şeyi göze alabilecek birisin.
Ne dedi bu? Babandan antrenör olmasını istiyor. Bak delikanlı, uzun lafın kısası. Ben seni çalıştırmayacağım. Kendine başka bir salon, başka bir antrenör bul. Neden? Sen mi yeterli değilsin? Salonun mu? Mesele bizim yetersizliğimiz değil. Senin fazlalığın. Sen fazla öfkeli, fazla inatçı, fazla kibirli, fazla kilolusun. Tamam. Bana bir şans ver. Bırak göstereyim kendime. Salonundaki en iyi boksörü çıkar karşıma. Tek bir round. Ne fazla özgüvenli. Bir boksörün en büyük rakibi özgüvenidir, unutma. Benimle ringe çıkacak kimse yok mu? Hadi. Hiç mi birinizin cesareti yok? Hocam izin verin 2 dakikada halledeyim şunu. Kapa çeneni. Hocam 2 dakika diyorum ya, saat tutun bakın. Bir kelime daha edersen kendini kapının önünde bulursun. Şanslı çocukmuşsun. Yırttın. Öyleyimdir. Şahin. Hadi oğlum, çık ringe. Şaka mı yapıyorsun hocam? Ya baksana şuna. Aynı siklette bile değiliz. Evet. Sen fazlasın. Görelim bakalım. Fazlalıkları nasıl kontrol edeceksin? Eğer fazlalıklarını kontrol edemezsen bir şampiyon, boksör bile olamaz. Görelim. Kado. Hocam. Maç senin. Boks. Çile, her gün çek çile. Ne için var oldun emin değilsin bile. Bu derdin saçlarından urgan ettin ellerinle. Ki bilinmezlik meyve verdi emin olman ile. Amanın gözüne bir çekemez gerçek. Sırtında pençe, hissedersin acıyı er geç. Işıkların sönünce kendinden mesul ol ve dert çek. Gerek deyince aynayla buluş tanış, yeter boynun kıldan ince. Tamam. Saklı Maç bitti. Sözden öte gizemli bir örümcek ağı. Beynin usta oldu. Ben daha bitirmedim hocam. Ama ben bitirdim. Henüz bağrında yanar dağın. Ben de daha sanardım beni 18 yaşında. Sen bize fazlasın çocuk. Hadi. Yolun açık olsun. Bileme bekli yazdığım hışımla. Yıllar görevlidir artırarak gününe dert taşırlar. Söyle neye döndün böyle? Söyle çünkü söylenecek çok şeyim var söyle. Narin boynun eğikken dik dur olma söyle. Söyle çünkü bir kez inlemek zorunda söyle. Burası neresi? Burası babanla benim geçmişim. Seni geçmişimize getirdim. Zaman makinesi mi yani? Evet, zaman makinesi. Çok güzelmiş. Geçmiş güzeldi be paşam. Çok güzeldi. Selamun aleyküm. Serçe, mekan çakılı yine. Buna da uyuz oluyorum ya. Anasına sövdük sanki. Ruhsuz herif. Şampiyon bak, sen bu gece ortamı iyice izle. Bak burası ringe benzemez, burada kural mural yok. Güreşçisi var, tekmecisi var, kara düzen. Kıyıcı hepsi, kıyıcı. Ama ben sana inanıyorum, sen şampiyonsun.
Çünkü sende mühür var. 3 ton çeker. Kodunu bayıltırsın. Paraya para demeyeceğiz paraya. Oğlunu da kurtaracaksın inşallah. İnşallah. Hani sen ikide bir babanın maçlarını bana anlat diyordun ya. Ben çok kötü anlatırım. Şimdi sana babanın maçlarını seyrettireceğim. Bak buradakiler babanın maçları. İstediğini seç bakalım seyredelim. Gerçekten mi? Gerçekten hadi. Bu olsun. Bu olmaz. Neden? Hangisini seçersen demiştin. Dedim de ama babam bu maçta oynamadı. Dur bakayım. Ha, bak. Bak bu maç olabilir. Gürzü Selim maçı. Ha? Yendim babam. Baban hiç kaybetmedi ki. Hep yendi, hep yendi. Şimdi bak. Salon yağış dolu. Yani böyle inansan yere düşmüyor. Ve herkes bir ağızdan bağırıyor. Kafkas, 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 Kafkas. Hakem şey yapıyor, boks diyor, boks başlıyor. Bir ara babam rakibine bir yumruk atıyor. Belki bir yerden. Herkes nefesini tutuyor. Acaba kalkacak mı, kalkmayacak mı diye merakla bekliyor. Zafer. Yaman Hoca yok mu? Görmüyor musun birader? Kapattık. Olay çıkarmaya geldiysen geç kaldın. Olay yok. Yaman Hoca ile konuşacaktım sadece. Bak kardeş, Yaman Hoca seni almaz. Ben sana söyleyeyim. Senin gibi çöpe aldıysa beni de alır. Heh iyi dedim bak. Yaman Hoca'nın seni alması için çöp olman lazım kardeş. Suça belaya düşmen lazım. Anlıyor musun? Hani bize fazlasın demişti ya. Haklı. Sen fazla temizsin. Ya kirlen gel biraz ya da uza. Bu da küp olsun kulağına ha. Hadi eyvallah. Hadi. Kusura bakma Akif. Beklettim biraz. Sana etrafında dolaşmayacaksın. Kerem'le Sunay'la asla irtibata geçmeyeceksin demedim mi? O bulmuş beni. Ben hiçbir şey anlatmadım. Siz ne tembihlediyseniz onu söyledim. Vallahi billahi hiçbir şey söylemedim. Biliyorum Akif. Sakin ol. Hiçbir şey anlatmamışsın Kerem'e. Aferin sana. Güvenimi boşa çıkarmadın. O zaman beni niye bu hale getirdiniz Tansel Bey? Derdiniz nedir? Şu halime baksanıza. Şimdi ne söylediğini biliyorum. Ama yarından emin olamam ki Akif. Gerçi sen konuşursan benim ne yapacağımdan emin olmuşsundur. Değil mi? Güzel. Ha. Bence yaralarına baktırmalısın Akif. Enfeksiyon kapabilir. Sana bir doktor arkadaşımın ismini yazayım. Ama mutlaka göster. İhmal etme sakın.
Senin de elinin ayarı yok Duman. Ama yani sen de. Böyle bir şey var madem bana niye haber vermiyorsun sen ya? Ne bileyim senin bu işlere bulaştığını. Pek battah bir şey olmayınca gizleniyormuş. Sen de anlatmadın. Sen bana niye bakıyorsun ki? Ben dövüşçü götürüyorum oraya. Organize yapıyorum, dövüştürüyorum. Ondan sonra yoluma bakıyorum yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi ama? Ben o kadının var ya ayaklarını yerden kaydıracağım. Senin gibi bir tane şampiyonu almış orada götürmüş bataklığın içine koymuş. Ya ben gırtlağıma kadar bataklığın içindeyim Zafer. Sen neden bahsediyorsun? Cebimde 5 kuruş para yok. Dışarıda kalıyorum. Kalacak bir tane evim yok. Oğlum hasta ve benden koparıp yetimhaneye götürecekler. Bir dakika ya sen ne ima ediyorsun? Dövüşecek misin? Kafkas. Orada yasa masa hiçbir şey yok ha. Gayrimeşru orası. Polis baskın yapsa ne yapacağını düşündün mü hiç sen? Vallahi pek düşünmeye fırsat bırakmadılar. Kardeşim bak orası bizim ring gibi değil ha. Kural mural yok. İnsanlar birbirini orada öldürüyorlar. Allah aşkına sen de yüklenme bana. Sanırsın bütün çareler tükendi yani. Bayrağı yarıya indirdik, dükkanı da kapattık. Bizim cürmümüz bu kadarmış yani. Para bulmam lazım da para bulmam lazım. Ya bulacağız. Bulamıyor muyuz? Bankadan kredi çekeceğiz ya. O da mı olmuyor? Babamla konuşacağım. Bir hal çaresine bakacağız bunun. Ya neyi çekiyorsun? Nereye buluyorsun parayı Zafer? Salonun durumu ortada. Ben şeyi öğrendim Yaman Hoca'nın burayı nasıl döndürdüğünü borç harç. Nasıl öğrendin ya? Öğrendim işte. Kafkas, Fırat. Bak en azından bu ev meselesini çözeriz. İkametgahını aldırırız. Sosyal hizmetler ondan sonra istediği kadar gelsin gitsin. Çözeriz bunu, çözebiliriz. Abicim olmaz. Olmaz böyle sığıntı gibi. Benim bir ev bulmam lazım. Çocuğa bir oda bulmam lazım. Şu sosyal hizmetlere kendimi ispat etmek zorundayım. Bak ben kararımı verdim. Tek bir maç. Tek bir maç. O kafese gireceğim. O parayı alacağım. Tamam mı? O kadar. Mecburum Zafer. Mecburum. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat var.